Accá, onorá mac yiánor mazé dekódde Donald Trump Greenland hoiyóre ekkán dhiya loiyóre bílkul ar dhoilla mikká óigiyoi. Donald Trump's comments came after a meeting with NATO Secretary General Mark Rutte, who was careful to play up to one of the US president's pet grievances. Yáni Donald Trump e hoitó sádde ki Greenland yiánoré zodi añára fain gorí no félaidde óile, yiánor uore Caina adde Raciyar hámaha kobza óit fare. Étolla bóliyóre Greenland yiánoré añára fain gorí félaiyum. Akír e Greenland or mazé ki kimoti jiníc asé dé, yiánoré zanibálla bóliyóre añára ekká fissá zai sai. Foóila cúrur mazé onorá yián zanibár kucíc goró, Greenland hoóde yián ekkán kintu fúl dec noó. Greenland hoóde yián ekkán kintu dhiya. Greenland oré ítarar decóitta lenguicor mazé hoóde Kalaallit Nunaat, Ingirazir mazé hoóde Greenland, yáni ail dec. Eddoilla mikká kintu dec yián dhiya ya. Cóñço mikká ekkán dhiya ar ya yiánor mazé dec boinné dé ya. E dhiya yiánor mazé manúic táa cúru goijjé dé 18 sencurir mazé. Greenland hoóde dhiya yián Arctic doijja adde North Atlantic doijjar mazé asé dé ya. Greenland hoóde yiánor mazé hókumot cúru óiye dé 1989 mazé. Denmarkor hókumote Greenland oré fain gorá cúru goijjé dé ya. Yárfore 2009 mazé officially Greenland or mazé uggúa hókumot óiye. Ere interesting hotá ki asé hoilé Greenland hoóde yián ekkán duniyair beggúnottú aré bódda dhiya, ze dhiyagan becbák boróki elakar mazé foijjé dé ya. Yáni Greenland hoóde yián ekkán kintu borókor dhiya ya. Greenland hoóde yiánor mazé kintu 19,600 foijjonto gór asé dé úde ya. Greenland or mazé manúic asé dé úde 56,500 foijjonto. Greenland or zekkán capital asé bódda town, yiánoré hoóde Nuuk. Toi Greenland or cócodór yó kintu bála sole. Greenland or zeggúa economy asé, íba yó kintu bála. Ere bútore mamala óiye dé keén hoilé, Greenland hoóde yián ekkán zettót dhiya ola dec, é sular mazé Amerikattú nozoré dé dhiya yián Denmark loiyóre miliyóre Raciya yátoba Cainaye kobza gorí félaibóu. Toi é sular mazé Amerikattú dhiya yián ári zaibói. Étolla bóliyóre Amerikaye báfedde beggúnor age Amerikaye kobza goríyoré Greenland hoóde yiánoré Amerikar paáthor mazé golái félaibólla bóliyóre. Ere honó oinno decór díkka honó kimoti jiníc asé dé noó. Ere ki kimoti jiníc táibou onorá kolpona goríyoré soó, ze zagar mazé 56,500 foijjonto manúic asé hoilé, édun manúic dé añárár ekkán Ruáingga cóñço kemor mazé foijjonto táibou. Toó kiyólla USA duadi gorér hoilé ére Caina adde Raciyar honó involvement hár natáke fán uá.